Huriani Tuhata, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu pa 10 toluho dung Trinitatis, dohot topik, las niroha dihamulat ni anak namagoi. Tapasonang marohata, tapuk kama perminggota, mared dehita sa bukwede nomor 20 ayat sada sahatro di ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak na gabe pardengganan taringot tu dosata, hamu aliak kadongan molosongoni diha holongi debata hita, ikut dohot dohita masih holongan sama hita, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na di Banua Gijang, mauliate ma rohanami tuho ala di leon ho anakmu nasasadai tuhami, jala di palua ho hami sian gonggo manisi bolis, hupangido hami tuho sayramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami juppa masa hasusan dot hagugutan. Saisi sama dosa nami dot pangalison nami di hatam na badiai. Say perbadiai marohan nami marhite-hite tordim. Jala pamasuk kami Tuhan luan sugut. Asa pujion nami ho disi rodi saleleng nileleng na
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya nomor 136 ayat 4. Pati ni debata di minggu sadarion, ima patik na papituhon dohot lapatanna, patik papituhon unang ho mangalaktup. Dia do lapatan ni, odo, ikol dihabiari rohatta debata, jala ikol holong rohatta tuibana, asa toman rohatta jala porman dohot pangalahota rodi hatatta. Yang gua kenong merbagasi, iko masih pahamaulan, jala masih haholongan. Atong ramangi dogogo mahita siya tuhat debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Marede hita siya bukid di nomor 163. Tato poti madosat tanda godangi dia dopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami. Hami halap pardosa na dangolon roto dulu ni habangsa habadiaumi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masajot-jot warsay hami ho marhite-hite pikira dot hata dohot pabahinan nami naruay.
Dang huhaholong hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami. Nang dongan nami dang dosod diri nami hubaik kami, di baheni tamado rimasamu jala uhumamu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahami noeng tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya sima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni di mata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo pakkahulong ni di mata di portibion, pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan saliling nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede hita siya bukede nomor operasi ayat sada dot ayat 2. Epistel diari minggon, jenet sian buku panurirang Jeremia, bidutolu ayat 14 sahatro di ayat 10, tajahama marsikat soring. Saya mula mahamu ale akka namar baliki ninna Jahobah, ayahu doha raja munahyan, jala alapok dohamu sahalak sian sadahuta, jala dua halak sian sadamarga, jala togi onok dohamu tusion.
Dungi masama ia dung torop jalama bue hamu ditanoi diak ka arisogot ninna Jahoba dangbe dohonon ni halak poti parpadanan ni Jahoba. Ay dangbe tubu di roha ni manangise manang paingot-ingotonna jala dangbe lululuanna manang bahenonna na asing. Dia ka ari lahoma pinoparni Juda tu pinoparni Israel jalara pro na sida siantano na di utara tu tano na huturpukot tu pumuna mabahen tiatiananna ima sahatna martua doa kana tumangihon hatan debata jala naupeopsa amin. Maret dehita sia buku de nomor 424 ayat 1 dohot ayat 4. Tidak kemaha porsiatai songon na hinatidak konidongata saha porsiaor disadok pertibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan natumo palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siat tod di perbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disi maibana paima mulak sogot tutano on manghumi halak na mangolu doh na mate ahu porsea di ton di perbadia jala adoksa da huria na badia huria atau panihalak Kristen akka na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan na sora suda amin. Tapi kima ede puji-pujian sian kor ina maranata diuduti manon sian kor ama agape.
Tikting namasa di huriata di mingguon 14 September 2025. Na parjolo dak danak na sorang. Di basa-basa tuhata do dak danak di keluarga ni amang Riki R. Haryanja SE, inangi Borumanik SPD, sada dak danak bawa na di hari Selasa sia September 2025, maringana di Jalan Haji Bain, RT Pitu, RW 10, lapangan tembak, Wik Pitu. Na paduahon, ruas natabba. Tajalodo gabe ruas ni huriata ima, Jeremy Hose Lumba Tobing, inang Nelly Desi Natalia Boro Simajuntak. Nasida majalo pasu-pasu pabagaso di huriata na di hari Sabtu 23 Agustus 2025. Inganan nasida di perumahan Cibubur Indah 2, N Onom, RT Walu, RW Pitu, Manang Wiksada. Patuluhon, Naneng Marbagas, tik-tik parjulo dohot paduahon. Neng majalo pasu-pasu pabagas soma Johannes de Murtamu, anak nyamang Nathanael Mustamu nahinan, tubuni inang Francina Manto nahinan, ruas ni gereja Protestan Maluku, Manang GPM, Haruku Samet, Sianhuta Maluku Ambon, dohot Orwana, Mutiara Rabeka Sari Boru Matondang, Boru Niamang Robert Maruli Matondang, Tubuni Inang Rosdiana Boru Situmorang, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sianhuta Jalan Taruna Jaya, Gang Baronang nomor 24 Cibubur Manang Wik Walu. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 20 September 2025 di GPIB Jemaat Agape Cibubur masuk pukul 10 WIB. Na paupaton padidion nabadia. Sadarion Minggu 14 September 2025 di parmingguon pukul 10 WIB patupan ni huriata do padidion nabadia tuaka poso-poso yanak peniruas ni huriata. Torok nasida opat talak sada bawa tolu boru. Palimahon Dewan Koinonia na poso bulung. Sadarion Minggu 14 September 2025 Borhat do NHKBP ni huriata patu pahon kunjungan gerejawi tu HKBP Jatinegara na niluhon ni amang padita AMP Aritonang MTH. Seksi Parupuan Huria hari Senin 22 September 2025 patu pahon ni SPH ni huriata do kebaktian Padang maringana di Rumah Perubahan Jakarta Escape dimulai pukul siawib sahat tunasidung. Tuaka ruas ina ni huriata boy mama daftar tu panitia. Kontak person boy mata jaha di warta jemaat marhite barkot. Paunopon, Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuama ditangyakta karuas ni huria na di bagasan parsahiton songondang tarsurat di tik-tikta. Komisi Kasih. Hari Rabu 17 September 2025, patupon ni huriat tado pelayanan Komisi Kasih masuk pukul siawib maringana di GSM Gloria lantai sada. Papituhon, Panitia Pesta Gotilon hari ulang tahun Pa Opa Pulonopon tahun transformasi 2025. Hobartu kegiatan di Pesta Puncak tahun transformasi ulang tahun Pa Opa Pulonopon dohot Pesta Gotilon patu panitia do pengumpulan dana lahu mendukung operasional huria marhite silowik iklan dohot sakti-sakti asa tadukung ma rencana ni panitiai. Hari Senin 15 September 2025 patu panuhuria do rapot. Patu panitia do rapot maringana di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10.30 WIB. Laos tiktingomma nagabi udang at tusudi panitia asaro madohoti rapoti. Pawaluhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tetiok B. Pasiahon Sumbangan. Tajalo do sumbangan sian punguan Ina Maranata gudangna 5 juta rupiah tuha perluan Komisi Kasih ni huriata songon ucapan syukur ulang tahun nasida pa 30 sada tahun. Maula tema di pasatu huriata tu punguan Ina Maranata tuhat nama masuk-masuk. Pasapuluhon pemensiunan situa. Hari Minggu 21 September 2025 di parmingguan pukul 10 WIB patu penuh huriata do paborhaton pensiun inang situa de Florida Borumanik sian wiksada
memasuki pensiun ala naungguk umur nasida 65 tahun. Duk siduk permingguan di Patpohuria do acara ramah tamah di GSM Gloria Lantai Sada, na didohotan ni utusan sian ganup uik dohot utusan kategorial. Pa 10 sadahon, buah-buah. Hobartu program kerja ni huriata tahun 2025, marhitik tiktingon, pinangi do tuside ruas ni huria, asa tapasahat bema pelihat taut tu huria, manang marhite situa wik tabi. Songoni matikting ni huria nama asa di Bagasdarion, aka tikting na mangihut boy matajahan natar surat di warta jemaat marhite barkot na adong di gereja. Tiba tama mas hita. Tapi gima di puji-pujian sian korwik 2 diuduti manon sian korwik 10.
Marede mahita sia buku ede nomor 173 ayat sada doh udutna lasta papunguma pelean sada A doh sada B. Oh
dewata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Horas madita salutan. Hatani dewata dihita di minggu pas 10 hondung Trinitatis. Nienet sian buku Evangelium napatoluhon. Ima Evangelium Lukas bindu 15. Mamuka maisian ayat 10 sada satro di ayat 32. Lukas 15 ayat 10 sada Lukas hobartu almanak ni Huriata tarsurat dison sian Lukas do jabitata di minggu pasaputoluhon dung Trinitatis. Jadi hujahaon nama dihita jala ni nama muse adong ma dua anak ni nasahala gabe didok siang kianima mandok amana amang lehon tuau sinamot manang sadia tohapki jala disagihon matu nasida panamotani dak pola piga dan nari di papung siang gianima saluhutna dungi lau matu luat na dao disima di pasua saehon sinamotna pauloloi hisapna dung di pasuda saluhutnai masama haleot potir dina saluati. Jadi dohot ma ibana mamuka rapar. Jadi lau ma ibana mahyandu tu sada halak pangisi niluati. Gabe disuruh ma ibana tu ladangna marmahan akababina. Disakapi rohana do mangkohi butuhanna lakati idahan ni babi ih. Aledang adong na mangalehotsa tu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan ni nama torot ni halak digaji damang akan nalubian di indahan angguau mate ma atu raparon di son he nama au lau mandapoton damang donok matu ibana ale amang namar dosa duau tu banua ginjang nang dopakho dang tama beau goaron anak bain ma au songon anak gajianmu sada. Jadi hehe ma ibana manopot aman. Alai dao dope ibana. Nunga ditatap amana ibana. Jadi asi ma rohani imar dida ibana. Hatop ma ditomu dihaol jala di umma. Gabenina anak ima mandok ibana. Amang namar dosa duao tu banua ginjang nang dopako dang tama beau kuaron anakmu alai nina amai mamandok napo sona haru buan hamuma ulos na dubenggang salini hamuma ibana titin ma leon hamu tu tanganna do cipatu tupatna jala buan hamuma anak ni lobu na pinamok-mokih potong hamumai neng mangan hita marlas di roha ay nong mate do anak kon gabe mangolu nong mago ibana gabe jupang muse jadi mamuka marlas di rohama nasida alai di ladang do anggo anak nasi hahaani jadi dinaro ibana du monok tu bagasi di bege ma ende dohot parhinaloan gabe di joma sahalak na poso di pamanat ma manang dia nama sai jalanin naima mandok ibana nungaro anggim jadi dipotong amang mudo anak ilobu napinak mokmuki alahi pas ibana mulak alai pangarimason ma ibana dang ngolo bongot tu jabu gabe ruar ma amana mangapoi ibana alai ninna ma mangalusi amanai nasai lelengu pauloloi ho dang dung ulausi patikmu dakkia di leon ho habing sada tuau asa marlas di roha au dot akang dongaki hape
di siro anak mi nama mudut sinamot mi ratdot buru-buru na jahat gabe di siatodo di ibana anak ni lobu na pinamokmoki alai di dokma tu ibana anaha toktong doho ratdot au jala dihodo sasude na diawi alai patut do pamasaon lah tiroha dot pariyayaon ai nong mati doang gimon gabe mangolu jalanong mago do ibana gabe jupang ido sahatna jalan gabe topik dihita salutna di mingguon ima manaringoti las ni roha di hamumulak ni anak namagoi urian itu hatta amanami inanami do tamu akadong nahina holong di bagasan Kristus lumobi mai tuaka amah dison bohado torro nama anakta siap udan mandok tuhita bapak leon majut wau sinawat mi HP mangul do pihita buadi ha dan kaget rohatta ai dia doon naritik ho iro kan mangulu do peao tor di pagi doho sinamot manang ya warisan tean-teanan apa yang dipikirkan anak ini ido nagabe naparjolo si pahusor-husora nirwata apa yang dipikirkan anak itu tiba-tiba datang ke bapaknya minta bagiannya. Adong piga-piga kemungkinan namang inang. Naparjolo dan tahan ibana tinggal saja budot bapak. Ido dah. Mungkin ya dang tabu marsaor dot hahana muse. Jala adong kemungkinan paduahon. Anak pemberontak doon nalomo rohana padaon dirida sia jabu marmiam-miam dot sudi aka na asing nggak betah di rumah ido dua kemungkinanon jalan apa tuluhon mungkin adong deba dongan na membujuk ibana asakaruar sian jabui bui saja terjadi jalat hobar tu caritahon nanidok itu ata Yesus tison dang gabe muruk amana tu ibana dang adong komentar manang ahape tordioloi do hatang ondo naparjolo sahali ikon sadar ibana dang songon na di bagasan rohana amana saira kejam saira dang tabo, saira dang ya mamparohahon nggak peduli itu dirina terbukti dung dipangido tor dilehat haroha on nama nagabi ipola ni turpuk tawon odola ni turpuk tawon sikap ni amanaon do bapak yang penuh kasih itu yang akan kita renungkan. Siapa dia? Dialah Allah, Tuhan kita. Adong tolu perumpamaan sasitong na nabi na ini tuata Yesus di Evangelium Lukason. Na parjolo sada banding 100 harga dotong di debata. Sada banding 10 harga dotong di debata. Sada banding 2 nuaingon dalam harga mah di ibana. Tongdo sikap di tuhatta debata tu akan namagoi manang biru-biru pe kuaron manang sada hupang pe on sada jolma harga situ turi jadi ya dioloi mak pangiduan ni siap udan nak oke ido drama setting bagian naparjolo bagian napaduahon dapat itama mamuka sian ayat 10 tolu
1 ayat 10 ayat 10 sia. Dison settingna nungang karuar be. Siap udanon, si anak bungsu. Nunga diboang artani among nagabe tian-tiananna. Jaladang diboto. Dang diboto ibana. Memparhaseang. Menggunakan artai. Terbukti kan? Holan dipakai tu aka giot ni rohana do. Asa ya Paulo lui hisapna. Odo terbukti di luar jabu ni amongna rabdot akadonganna dang diboto ibana manang aha mangulahon na dengkan marhite arta natiniokna holan ya payut ihut isap ni dagingna dong habis mah habis jalama sama di nasida di ibana ada uang abang sayang, gak ada uang abang melayang, habis manis sepah dibuang. Itu yang terjadi. Wah godang dodongan na ala dong hepeng na dung habis hepeng na nanggo sahalak pe dang adong na olo mangurupi ibana ido umbayan gabelau ibana manglui karejo ale dapat ibana karejo sahira apa ini pekerja kasar ulau ni hatoban do ima marmahani aka babi pinahan ini dalam teks ini kok disebut babi ya bukan pinahan ya keras juga ya lapatan memang itu pekerjaan yang rendah sebetulnya. Lebih baik marmahani biru-biru daripada marmahani babi di son. Anggo dihitaan justru tabo marmahani pinahan ate. Aleon pekerjaan yang rendah. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakat idahan ni babi luar biasa. Sudah jatuh makin jatuh. Dengan tidak lagi menghargai dirinya. Hanya untuk mengisi perutnya. Tidak peduli itu makanan seperti apa. Makanan yang tidak manusiawi pun jadilah. Odo nama sadibana. Ale ipe dangadong nama ngalihotsa. Ngeri dayate. Jauh dari rumah yang terjadi dalam dirinya kengerian. Dangadong dongan, dangadong ya arta, dangadong manang ahape nabui dipakai ban. Jadi Roma hati nurani, panggorani rohana, makuling nama panggorani rohana mandok. Torop ni halak digaji damang akan nalubian diindahan angguau mah tema atura parun di so baru terpikir sungguh baik bapaknya di rumah terhadap pembantu pun masih diberlakukan secara manusiawi baru terpikir ternyata baik burjudo amongna. Kenapa dia tidak terpikirkan selama berada bersama-sama dengan orang tuanya, bersama dengan bapaknya? Begitu jauh baru terpikir. Hehe nama au laho mandapoton damang. Donok matu ibana ale amang. Namar dosa duau tuban wakijang nang dopako. On nama nadegan. Satu-satunya kebaikan yang ada di dalam dirinya. Dia sadar. Dia menyesal. Dia mengakui kesalahannya. Ini suatu kebaikan dari dalam dirinya yang perlu menjadi catatan bagi kita. Sejauh-jauhnya dia melangkah masih ada kesadaran untuk pulang,
untuk kembali. Ido na nidok na dison nangpe di boto ibana do posisina dang tikosbe gabe anakon ni amongna na denggan ima gabe na poson gabe anak gajian dang anak mata be. Jadi hehe ma ibana manopot amana alai daodo pe ibana on nama na paduahon na keningan na parjolo taringot tu amana ima ya bapa yang begitu peduli, yaitu memberikan apa yang diminta. Sekarang yang kedua dilihat di sini ayat 21 ayat 20 alai daodo pe ibana nunga ditatap amana ibana. Kalau dalam bahasa Indonesia ada ekspresi seolah-olah bapaknya itu selama ini menunggu adigan mulak siap udah non molo hita te akama lokma turun sian nadau alai belak do hafe jaladang dope sahat tujolona langsung ibana do manomunomu didok disot asima rohani iman nida ibana hatok. Itulah sikap bapa yang baik yang tidak tinggal diam terus menunggu. Molona keningan sada banding 100 biru-biru dang bui mulak ikon diludui. Molo sada hupang keningan dang bui ro tu nampuna tu inangi nampuna 10 hupang ikon dilului. Ale anggo on ikon mulak sendiri do jol madu ibana. Adong gogona, adong ngapistaranna. Ikon olo nama ibana mulak. Tidak seperti biru-biru, tidak seperti uang itu. Dia harus kembali. Ido naniulani siap udanon. Gabe didok gabe dina anakima mandok iban amang. Namar dosa dua tu banua kijang. Nang do pako dang tahmah beau guaron anak. Itu yang dipikiri. Itu yang diatusi anaki memang dak tak mau. Guaron anak. Di BG amangido. Dialusi amangido. Dak pola. Justru nina amahima mandok naposona. Dan mangelusi katanya nakon. Seolah-olah enggak dengar. Seolah-olah enggak dengar. Ini reaksi yang begitu luar biasa. Dia tidak menekan. Salah sendiri. Sudah kubilang jangan pergi. Pergi juga aja kau. Tidak seperti itu. Dia tidak perlu menjawab. Itu naposona. Haru buan hamu ma ulos madubega. Salini hamu ma ibana. Titin malehon hamu tu tanganna dot sipatu tu patna. Jalabuan hamu ma anak di lobu napi namuk muki potong hamu mai naing mangan hitam malas di roha. Ala memang naung mate do anakon gabi mangolu. Naung magu ibana gabi cupang muse. Jadi mamuka malas di roha mahanasi. Luar biasa. Kalau masih ada bapak seperti ini di dunia ini, rasanya aduh jadi cerita yang luar biasa. Aleon sada perumpamaan do. Tudos-tudos taringutu debata amata na disurgoi. Jalan nang parpudi sikap nih sihaan. Abangnya pangguharan apa? Ternyata gak senang dia. Adiknya pulang. Ini gimana ini? Di mana parhamarang gioni? Di dia ih. Ai makuling do mudar ninna. Alai anggoon. Justru dang makuling mudarna. Wari. On nama sada perumpamaan sasitong nataringo tu akaparise. Halak Yahudi tu akapar dosa.
nina nasida ubadia do ibana sian anggina sian ha anggina na asing ima ya si jalobeo si babi jalang dan paduli nasida tu halak nasongonon orang-orang terpinggir maon dan layak menerima tean-teanon haluaon sian tu hatta dewata sikap yang sungguh-sungguh apa istilahnya terlalulah sahati hita nuaingon molo adong dope sian tonga-tongata merasa lebih hebat daripada yang lain eksklusif guaron haluaoni holan tu hita nama dak pola tu nasing manat nama hita sedangkan dewata marlas di roha do tu akan ongata na oloro mandapoton ibana puasa hita gabe buruk songon syahkangan nak keningan apa yang membuat kita lebih hebat daripada Bapa di sorga apalagi takas do didok dison dina mangapoi anakna ibana didok anaha toktong doho rapdot au jala dihodo sasudik nadiawi apalagi berkat-berkat itu sudah begitu melimpah alai pahatut do pamasaon las di roha dot pariyayaon ainong mate do anggimon gabe mangulu jalanong mago do ibana gabe cupang marlas di roha mahita amanginang molo adong na olo salelingon nunga dao mardalan ale olo ibana mulak tu tonga-tongata ikon marlas di roha mahita jala dada alani las di roha tasabing dui ale takas to marite turpuk tahun marite topik tahun las di roha dia memulak ni anak nama gui parjolo sahali dipatudu Bapa di sorga. Sekali lagi Tuhan kita begitu bersukacita menyambut orang atau teman-teman kita, saudara-saudara kita yang mau datang kepadanya. Kenapa kita tidak turut bersukacita dengan dia? Ini aneh kalau masih ada orang seperti itu. Tuhan sendiri bersukacita, bergembira di dok ainong mate do anggimon gabe mangulu jalanong magodo ibana gabe jupang ido halalas di rohana dahu mai sian pikirata lumubi ma lau manguhumi akadongata natadok di bagasan rohata akapardosa padahal sarupa pardosa do hita. Jangan sekali-sekali timbul pikiran seperti itu. Rap mahita rotu Tuhani, maka lason asini rohanai, maka lason denggan basanai di ngoluta saat rodi harorona napa dua harihon. Amin martang yang maita. Ali Tuhan dewata amanami pargogo na suatu dosan amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami ido tutu ali Tuhan rap marlasti roha mahami dotho ali Tuhan dung huboto hami adong deba siana kadongan nami ha angginami tondong nami naholo mulak sian perdalananna padawon diri sian ho ali Tuhan gabe jonok nama gabe rap dotami marsaur doto mamuji pasangapon guarmu nabadiai alani ale Tuhan pargogui mahami asa unang adong nanggo sahotik pe sian bagasan rohanami sahirahami do na umbadia sian nasida ale Tuhan di bagasan tang nyangontong do pasatami sude aka pakobasion ni huriam sude aka barita masa di bagasan samingguon
termasuk mai lasti rohanami ratdot keluarga Riki Haryanja inang borumanik ala di leunho sadadak danak bawa di tonga-tonga di rumah tangga nasida di hari-hari nang salpu ajari manasida li Tuhan maka mau lihat teon sudah dengan masaminya li Tuhan jala dongani ma pasu-pasu ma anak konia li Tuhan asa tong do gabe anak sioli ajar anak nahasea anak na tahu pasangapon guarmu na badiai anak na tahu tong mangului hatani na torasna suang-songoni nang di akar ruas na tambah ison pasatami Jeremy Hosel Batobing dot Nelly Desi Natalia Burusman Cutak tongdo ruas mudo di tonga-tonga ni Huriamon na jolo ruas na poso alain waeng gabe ruas nagok nasida di bagasan sada keluarga hodo tutu nama dongani nasida li Tuhan asalam tu majuna lam tu denggana lumobi maha porsion nasida mangulu marpar bueh gabe puji-pujian di guarmu na badiai suang-suang ninang upasatami anak ni huriam naneng majalo pasu-pasu parbagason ima Johannes de Mustamu dohot Mutiara Rebeka Sari Burumat Tondang hodo tutu nama dongani nasida li Tuhan ratdut sude keluarga lumobi madiari pamas-masuan tanggal 20 September naneng roon di GPIB Jemaat Agape Cibubur pasikop ma ulaunia li Tuhan ben mai gabi lasti roha dihami hamuliaun di guarmu nabadiai suang songoni nang ulaun pandidion nabadia sakramen di tonga-tonga ni huriamon tu yanakon ni huriam ali Tuhan opat halak sian nasida asa margogo manjalo denggan ibasam asin rohamia ali Tuhan asa tongdo tarsurat guarna sidai guarni anakon nai di Banua Gijang gabe anakon gabe anak ni anak ni debata anak ngali Tuhan laho mangulu hobartu lomoni roham suang-suang ninang aka ulauna asing ali Tuhan sian dewan koinonia dewan marturia dot dewan diakonia ali Tuhan masing-masing di aka ulauna sidarat dot aka seksi mardalan me ali Tuhan hobartu lomoni roham gabe puji-pujian di guarmu nabadiai gabe lasti rohan nang diami saluhut nah secara khusus tu hodo pasatami di seksi sosial dewan diakonia manang yakon sude ruasmu namar sahid satu tikion lumubi main dirawat di rumah sakit ima inanami inang siahan buru tapu bolon rikot tambun inang tahayan buru panjaitan amang be panjaitan manang opu jemima dot inang barasa buru purba pargogoi manasida ali Tuhan leon mak kesabaran ketabahan lumobi madina manjalo tindakan medis pangubation sian dokter tim medis dot sude aka fasilitas rumah sakit hodo tutu nama dongani keluarga apuli kuatkan ali Tuhan asa tong do boy masih haulungan nasida patudu holongi roham jala tong do parohon aka lasti roha asini roham ali Tuhan lo mamuji pasangapon guarmu nabadia isuang songoni nang ulaun komisi kasih hodo tutu nama dongani seksi sosial di bagasani i lumobi mai tuaka keluarga tuaka nama jalo pangurupion sian tonga-tonga ni huriamon asa toktong nasida marlasi roha mamuji pasangapon guarmu nabadiai tu hodo pasatami museh sude panitia pesta gotilon hut ke paupat puluh onopon tahun transformasi 2025 on songoni nang panitia pembangunan huriam HKBP Cibuburon asa sude nasida toktong di bagasan sadari roha pasikopon patu pahon sude ulauni ali Tuhan tongdo gabe puji-pujian di guarmu nabadiai suang songoni rencana pemensiunan situa di minggu naneng roh ali Tuhan tuhodo pasatami asa tongdo boy mardalan dot denggan ali Tuhan rap marlasi roha dohami salutna ali Tuhan dot akar ruasmu namar ulang tahun di bagasan samingguon namar ulang tahun ari atutubu dot namar ulang tahun ari pardongan saripeon ajar-ajari manasida ali Tuhan mamilangi hari-hari ningolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida lau maka mauleteon sude dengan dibasam di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokop hami martangnya kami tuho amin.
marende mamusehita hut tapasahat peliatan apa duahon sekaligus tupak tu panitia pembangunan.
Tatangnya konma peleata tu debata. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasatami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasa yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-iti todim. Asalamu tadahami kodang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Ginjang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tu hami. Una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi ma rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim.